Kiedyś to były czasy. Pamiętam, jak do Radomska przybyło wielu bogatych i pięknych panów. Zjechali z różnych stron, żeby wybrać króla Polski. Oj, kłócili się przy tym i kusili. Jedni chcieli, żeby królem została Jadwiga, najmłodsza córka króla węgierskiego. Nie wszyscy jednak byli zachwyceni tym pomysłem. Jednego szlachcica, co wrzeszczał najwięcej, postraszyłem tak, że uciekł, gdzie pieprz rośnie. Po nim została mi ta piękna szkatułka. Jadwiga została wtedy królem. Podobno była bardzo dobrym i mądrym władcą. Dzisiaj chcę pracować uczciwie. Coś podobnego. Wodnik, który chce pracować. Odkąd żyje, jeszcze żaden wodnik nie splamił się pracą. Jesteśmy szanowaną rodziną z najlepszymi tradycjami. Nie było bardziej złośliwej i dokuczliwej rodziny wodników w całej okolicy. Ja ci dam pracę. Szoruj na most straszyć ludzi. Młynarzu, nie potrzebujecie przypadkiem pomocnika? Ano potrzebuję. Mam do załadowania mąkę na wóz, bo wybieram się na targ. Ty nic spłonił, cygarkatku! Po toś przyszedł do mnie, żeby mi szkolić? Nie potrzebuję takiego pomocnika. A co ty tak siedzisz i się mazgajesz? Do pracy byś się lepiej wziął. Chciałbym, ale nic mi nie wychodzi. Oj, niemożliwe, że nic. Na pewno jest coś, co ci wychodzi. Tylko jeszcze tego nie wiesz. Może chciałbyś zostać flisakiem. Naprawdę mógłbym? Zobaczymy, czy się nadajesz. Wskakuj na tratwę i złap za wiosło, a ja sobie trochę podrzemię. Tam jestem do niczego. Nic pożytecznego nie potrafię zrobić. Hej, chcemy przypłynąć przez rzekę, ale nie ma kto wrócić łódką. Mógłbyś z nami popłynąć? A widzisz, na co ci to było? Praca nie jest dla wodnika. Za to szkody wychodzą ci całkiem nieźle. Deposit photos music. Radomku, tak nie może być. Skoro marzysz o uczciwym zajęciu, to idź i szukaj dalej. Na pewno jesteś na świecie, co potrafisz robić doskonale i co jest pożyteczne dla innych. Po prostu na razie za mało próbowałeś. Nie potrzebujecie przypadkiem pomocnika? Chodź, ugotujesz zupę. To dopiero zupa. Coś podobnego. Tyle lat gotuję, a nigdy nie wpadłem na taki smak. Pyszny! Zostajesz u mnie i będziesz gotował tę swoją zupę. My ją nazwiemy. Może zalejemy do talerzy i się wtedy zastanowimy. Mówi się wlejemy. Już wiem! Nazwiemy ją zalewajka. Deposit photos music. Deposit photos music.